Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona entrega ofisialmente dokumentu ba empreza Jiangsu Zhusu Construction Co Lda, joint venture ho Yongling Holding Unipessoal Lda, hodi fó sinál verde ba inísiu obra konstrusaun edifísiu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Munisípiu Bobonaro, ho orsamentu millaun 4 resin. Projetu ne'e hanesan polítika estratéjika ba dezenvolvimentu iha setór justisa, hodi espande nia servisu judisiál iha munisípiu Bobonaro. Edifísiu ne'e hamriik atu sai hanesan símbolu ida katak tribunál nia servisu iha setór judisiál besik daudaun ona ba povu atu garante sira-nia direitu no asegura justisa ne'ebé hanesan ba ema hotu iha baze. Durante ne'e ami akompaña, hosi Atabae tenke to'o iha Suai, hosi Cailaco tenke to'o Suai, Maliana tenke, difikuldade boot dalan. Polísia rasik la hetan ajuda kareta para atu tula ema sira bá. Entaun problema boot, dala ruma polísia sira Suai atu mai, ita husu ajuda tula ema sira mai. Entaun, ita hanoin tribunál móvel, ne'e ita halo mai ajuda. Tapi tempu naruk ona, entaun ita koko atu realiza tribunál ida-ne'e. Ne'e maka ohin ita ha'u marka prezensa ne'e, atu fó konfiansa ba populasaun hotu katak justisa iha duni. Tanba sá? Tanba tribunál komesa mai harii ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Paulo Moniz Maia, konsidera obra ne'e hanesan pasu ida hodi adianta jornada ba prosesu dezenvolvimentu justisa iha Timor-Leste, espesialmente iha Bobonaro. Tuir nia, ho konstrusaun ida-ne'e sei garante servisu justisa ne'ebé besik liután ba komunidade, hodi hetan justisa ba problema ne'ebé sira enfrenta, no garante mós boa governasaun, inklui tan aas direitu demokrátiku. Ho ezisténsia ida-ne'e bele garantia asesu ne'ebé besik liután ba povu no preferénsia atu ema rezolve problema tuir dalan formál no tradisionál bele menus ona. Ho ezisténsia ne'ebé besik bele garantia liután konfiansa sentrál iha prosesu desentralizasaun administrativa lokál no tan aas Estadu de Direitu Demokrátiku no bele garantia ba ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira-nia konfiansa hodi bele investe iha ita-nia rai, espesiál liu iha munisípiu Bobonaro. Segundu Komandante PNTL Komandu Munisípiu Bobonaro, Superintendente Asistente José Casimiro de Carvalho realsa katak ezisténsia tribunál ne'e bele tulun no hakmaan servisu autoridade seguransa nian. Ida-ne'e, hosi parte seguransa ami agradese loos, i tanba atuál bainhira kuandu ligadu ona ho prosesu ba Suai ami dada iis, i tanba ita-nia estrada. Maibé ho ita-nia edifísiu ida-ne'e kuandu realiza, i ho ne'e bele kontribui ba ami na'in hira ne'ebé ke servisu iha tribunál no mós Polísia Nasionál Timor. Asistente Diretór Ezekutivu Empreza Konstrutora Boangzu komprometidu ezekuta obra ida-ne'e ho responsabilidade liuliu garante ninia kualidade. We sincerely thank to the Supreme Court, the government of Timor-Leste, and the people of Bobonaro for their trust and support. It is our privilege to contribute the strengthening judicial infrastructure and providing a professional and dignified working and living environment for judges. We are committed to delivering this project with quality, integrity, and responsibility. Iha ámbitu entrega dokumentu ne'e, lia-na'in sira husi suku Holsá mós halo serimónia rituál hodi husu lisensa ba lulik no natureza. Nune'e empreza konstrutora bele ezekuta konstrusaun edifísiu ho andár ida, rezidénsia tolu ba juís sira-ne'e ho susesu. Serimónia ne'e remata, empreza hahú mobiliza ekipamentu no traballadór sira atu ezekuta projetu ne'e dentru de loron 365.